Ina alo. Au via taura ga na gauna oqo meu tauca na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakavanua. Me kidavaki tu kina na ilakolako vakamatanitu. Tou kidavaki tale tu ga kina o ratou na nodatou vulagi eratou tiko qo ena veiqaravi levu ra mai cakava na noda vanua. Sa vakamacawa na nodratou tiko. Tou lako mai na gauna dredre, na gauna ni sega ni sucu vata na vakatawase. Na gauna dodonu meda tiko kina vata kei na noda matavuvale, ratou sa gole mai mera mai veivukei ena leqa da sotava na lewe ni vanua o Viti. Tauca tiko na, niu tauca tiko na vakavinavinaka na vanua ena veikidavaki vakaturaga, au sa vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou. Dabe tiko na turaga na kapitani, dabe tiko na Deputy High Commissioner, dabe tiko na turaga na italatala, na Defence Attaché, ira kece na vakalesilesi vakamatanitu ni Australia era dabe tiko qo. Sa gusu dua raraba tiko na vosa ni vakavinavinaka ena nodra mai veiqaravi tiko na noda vanua. Captain, on accepting the yaqona on our behalf, I also want to thank you and the government of Australia for this opportunity to sit together, but also an opportunity for us to thank you in return for the wonderful work that you've been doing for us. Thank you. This is not a time to be here. It's a time to be with families, especially during the Christmas and New Year period. And you've been away for a while. So we want to thank you for all your sacrifices to make good the devastation that Hurricane Yasa brought to Fiji. So, on behalf of all Fijians, Captain, thank you very much. Sa na toso tiko ga na nodatou veitalanoa. Ke tiko, keitou na lako mai qo, keitou mai raica ga na veivakacokotaki sa caka tiko. Sa keitou raica mai na kindergarten sa tara mai cake, na koronivuli ratou sa tara vakaoti ratou na matanitu Australia. Ke tiko tale so na tuvatuva e tiko, Turagi. Ko Turagi koro. Turagi. Sa mai ke i liu qo.